Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ʻene taulamaha ʻoku fai mai ʻetau moʻui ʻo lava ai ke tau toe aʻusia ʻa e hoʻatā mālie ʻo e ʻaho ko eni, ke tau toe fanongo ai ki he kosipeli fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e ongoongolelei. Fakafetaʻi foki koeʻuhi ko e polokalama Lele mo e Ongoongolelei, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Run with Good News. Tau toe fanongo ai ʻi he efiafi ko eni ki hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakamālō foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, ʻoku fakaafe kiate kimoutolu ʻa e tangataʻeiki mo e fineʻeiki, sola mo e vūlangi kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia lahi pea mei he motuʻa ni ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fanongo ki he meʻa moʻoni taha ʻo e ʻunivēsi ko eni, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kole ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻo e hoʻatā ko eni ʻa e himi 561. 561. ʻEiki, kuo tō ho ʻofa he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke lākai au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke lākai au. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko ʻemau Tamai fakahēvani, ʻa e ʻAfiona ʻoku talanoa he folofola ko koe naʻa ke ngaohi ʻa e ʻunivēsi fakataha mo kimautolu ʻi ho ʻīmisi, ko e meʻa fakatupu ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fiefia he houa ko eni ke fakataufolofola ki he ʻAfiona, he mau ʻiloʻi ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona ʻe ʻikai ʻamautolu ʻa e hoʻatā ko eni. Mau fiefia ke mau lea atu, ʻe ʻOtua, he mau ʻilo ko ʻemau Tamai ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia ke mau lea atu he mau ʻiloʻi ko koe naʻa ke hanga fakatupu kimautolu. Mau fiefia he hoʻatā ko eni ke mau lea atu he mau ʻiloʻi ko koe ʻoku ke ʻomi ʻa e mānava ʻo e moʻui ʻo mau ʻinasi ai. ʻE ʻOtua ē, mau fiefia he houa ko eni, ko ia ko ʻemau ʻilo ko e kakai faiangahala kimautolu, ka ʻi he funga ʻemau faiangahala ʻoku kei ʻofaʻi pē kimautolu ʻe hoʻo ʻAfio. Tokoni mai kiate kimautolu ʻi he houa ko eni, pea mo e kiʻi polokalama hono talaki pea mo e malangaʻi ʻa hoʻo kosipeli, koeʻuhi ko e fekau ia naʻa ke tala ki hoʻo kau ako, pea ke tala kiate kimautolu ke mau ʻalu ki māmani ʻo talaki hoʻo ongoongolelei. Sīsū, hanga atu ki he ʻAfiona he ʻoku ʻiloʻi ko e motuʻa vale pē au ʻo hangē ko e lea naʻe fai ʻe Mōsese. ʻIkai ke u lava fai ha lea feʻunga ki he kakai. ʻIkai ke u lava malangaʻi hoʻo kosipeli. Ka ʻi he funga ʻeku tui mo ʻeku falala ki he talaʻofa ʻa e ʻAfiona naʻa ke hanga ʻo foaki ki he kau ako he loki ʻolunga, ʻoku ʻi ai ai ʻa e fakatetuʻa he motuʻa ni. Ko ia ia e Laumālie Māʻoniʻoni te ne fai homau malanga mo homau takiaki. Fai tāpuekina mai kimautolu he houa ko eni, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ope, ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai pea mei pilīsone, ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai mei falemahaki. Pe ko fē pē ha tapa ʻo e ʻunivēsi, ha taha ʻoku fanongo mai ki he folofola, fanongo mai ki he ongoongolelei hoʻo ʻAfio, ʻEiki, ko ʻeku lotu ia, fai tāpuekina ia. Fai tāpuekina hono loto, ʻEiki, ke ne hoko hono loto ko ha konga kelekele lelei mo taau, ke tō atu ʻa hoʻo kosipeli ʻo moʻui ʻāfaʻafa. ʻEiki, mau lea fakataha pea mo Tēvita, tuku ke mau fufū hoʻo folofola ʻi homau loto, ke ʻoua naʻa mau hia kiate koe. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi lahi ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku toʻo ia pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Sione, 4 ʻo e vahe, kamata lau pea mei hono 7 ʻo e konga ki he 26. Sione vahe 4, veesi hono 7 ki he 26 ʻo e konga. ʻOku ou kole ke mou meʻa pē ki hoʻomou folofola, kau lau atu ke tau feʻinasiʻaki. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻIloange naʻe haʻu ha fefine ko e Samēlia ke ʻutu vai. Pea pehē ʻe Sīsū ki ai, ʻE, mai siʻaku inu. He kuo ʻalu ʻeku kau ako ki kolo ke fakatau meʻakai. Pea lea ai ʻa e fefine Samēlia kiate ia, Ko e toe tala inu hā ē kiate au? Ka ko e Siu koe, pea ko e fefine Samēlia kita. He talaʻehai ʻoku ʻuhi ha Siu ki ha Samēlia? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa ki ai, Ka ne ke ʻilo ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, pea ne ke ʻilo pe ko hai ia ʻoku ne pehē atu, ʻOmi haku inu, pehē ko koe ne ke fai ʻa e kole kiate ia, pea kuo ne ʻatu ha vai moʻui. Pea lea ai ʻa e fefine kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha meʻa ke utu ʻaki, pea ʻoku loloto ʻa e luo, pea mei fē ai hoʻo maʻu ʻa e vai moʻui na? He ko e lahi koā koe ʻi heʻetau kui ko Sēkope, ʻa ia naʻa ne tuku mai kiate kimautolu ʻa e vai ni, pea naʻe inu mei ai ʻe ia mo hono ngaahi foha, pea mo ʻene fanga monumanu? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa kiate ia, ʻĀ, ko ia kotoa pē ʻoku inu mei he vai ko ena te ne toe fieinua. Ka ʻilonga ʻa ia te ne inu mei he vai te u ʻatu ʻe au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne toe fieinua ʻo taʻengata. Ka ko e vai te u ʻatu kiate ia ʻe au, te ne tupu ʻi loto ʻi he tokotaha ko ia ko e matavai mapunopuna hake, ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Pea lea ʻa e fefine kiate ia, ʻEiki, foaki mai ʻa e vai ko ia kiate au, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku fieinua, pe ongosia mai ki heni ke ʻutu. Pea meʻa ʻe ia ki ai, ʻAlu ʻo ui mai ho husepāniti, pea haʻu ki heni. Pea tali ʻa e fefine ʻo pehē, ʻOku ʻikai siʻaku husepāniti. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻOku ke moʻoni ʻi hoʻo lea na, ʻoku ʻikai te ke maʻu husepāniti. He naʻa ke maʻu ha husepāniti ʻe toko nima, pea ko e tangata ʻoku ke maʻu ni, ʻoku ʻikai ko ha husepāniti. Ko e moʻoni hoʻo lea ko ia. Pea lea ki ai ʻa e fefine, ʻEiki, tā ʻoku ou vakai ko e palōfita koe. Ko ʻemau ngaahi kui naʻa nau fai ʻenau lotu ʻi he moʻunga. Ka ko kimoutolu ʻoku mou pehē ko Selusalema pē ʻa e potu ʻoku totonu ke fai ai ʻa e lotu. Pea lea ai ʻa Sīsū, ʻE fefine, tui mai kiate au. ʻOku ʻunu mai ha taimi ʻa ia ʻe ʻikai te mou fai ʻi he moʻunga ni, pe ʻi Selusalema hoʻomou lotu ki he Tamai. Ko kimoutolu ʻoku mou lotu ki he meʻa ʻoku ʻikai te mou ʻilo. ʻOku mau lotu kimautolu ki he meʻa ʻoku mau lau ʻilo ki ai. He ʻoku mei he kakai Siu ʻa e fakamoʻui. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻio, kuo hoko ni, ʻa ia ko e kakai ʻoku lotu moʻoni te nau fai ʻi laumālie mo fai ʻi moʻoni ʻenau lotu ki he Tamai. He ko e Tamai foki ʻoku ne kumi ha faʻahinga ko ia ʻa kinautolu ʻoku ʻamanaki lotu kiate ia. Ko e ʻOtua ko e Laumālie, pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni ʻenau hū. Pea lea ʻa e fefine ki ai, ʻOku ou ʻilo ʻoku haʻu ʻa e Mīsaia, ʻoku ui ko Kalaisi. Ka toki haʻu ʻa e tokotaha ko ia, te ne fakahā kiate kimautolu ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Veesi fakaʻosi, pea folofola ai ʻa Sīsū kiate ia, Ko au ia ʻoku ke lea ki ai. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa ʻene folofola ʻoku lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni. Kole ke fai haʻatau hiva fakavahaʻa lēsoni. Pea ko e hiva te tau fai ʻi he lea fakapapālangi, ko e Joy to the Lord. ʻOatu ia ʻe he kau hiva ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he hiva tāpuaki, mo e hiva fakaʻofoʻofa mo mālie kuo tau fanongo ai ʻi he ʻaho ko eni. Hangē pē ko e lea ʻoku fai ʻe he hiva, ko e ʻaho pē eni ia ke tau fiefia ai mo nēkeneka. Koeʻuhi ko ʻetau maʻu ʻa Kalaisi. Koeʻuhi ko e fetaulaki mo Kalaisi, ʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo ʻoatu ʻa e moʻui fiefia mo e moʻui nonga. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Fakatapu foki ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, he feohi ʻoku tau fai he efiafi ko eni. Fakatapu ki he tangataʻeiki mo e fineʻeiki, mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha, ʻoku ke meʻa mai he ope he efiafi ko eni. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi motuʻatuʻa ko eni ke fai ha malanga maʻatautolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou tui, ko e veesi ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ke fai ai ha malanga, pe ko e kī veesi ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku toʻo ia pea mei he veesi 23 pea mo e 24. Lea naʻe fai ʻe Sīsū ki he fefine. Ka neongo ia ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻio, kuo hoko ni, ʻa ia ko e kakai ʻoku lotu moʻoni, te nau fai ʻi laumālie mo fai ʻi moʻoni ʻenau hū ki he Tamai. He ko e Tamai foki ʻoku ne kumi ʻa e faʻahinga ko ia ʻa kinautolu ʻoku mātuʻaki lotu kiate ia. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ko ia ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai ia ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ko ia ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai ia ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni. ʻI ai e kiʻi kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo ke fakamamafa ai ʻa e kiʻi poupou ʻoku fai maʻatautolu he ʻaho ko eni. ʻOku pehē hono fakalea: Ko e fetaulaki mo Sīsū, ko e liuʻanga moʻui ʻo lotu moʻoni. Ko e fetaulaki mo Sīsū ko e liliuʻanga moʻui ʻo lotu moʻoni. Ko e talanoa mālie, e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa ko eni ʻoku ʻikai sola ia ki he tangata lotu kotoa pē. Ka ʻoku ou tui ʻoku ou kole pē ke u tuku mai muʻa haku faingamālie ke fai ha kiʻi lavelave ki he talanoa ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ke ʻaonga mai haʻatau akonaki he ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ʻene mālie, kaungā Kalisitiane, he ʻoku ʻikai ko ha talanoa fakatātā e foʻi talanoa ni. Ka ko e talanoa ko eni ko e talanoa moʻoni. Ko e talanoa e meʻa naʻe hoko moʻoni. Pea ko e tangata ʻoku main character he talanoa ko eni ko e tangata ko Sīsū. Pea ko e tangata moʻoni ia. Pea ko e ʻuhinga ia e kaungā Kalisitiane, ʻeku pehē ʻoku mālie e talanoa. Koeʻuhi he ko e tangata ʻeti faiva, hūfanga he fakatapu, ko e tangata moʻoni ia. Te manatu he taimi ʻo e faʻa sio faiva, ʻoku ʻi ai pē ʻa e tama ia ʻoku ne saiʻia haʻane tama ʻeti faiva. Pea ʻoku faʻa haʻu e lea ko eni meiate ia. Taʻeoli pē faiva, ko e mate ʻa e tama ʻeti faiva. Taʻeoli pē faiva, ko e mate ʻa e tama ʻeti faiva. Ka ki he talanoa ko eni e kaungā Kalisitiane mo e tama ʻeti faiva ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ha taimi ia ʻe mate ai ʻene faiva. Ko e ʻuhinga ia ʻeku pehē ko e talanoa mālie e talanoa e ʻaho ko eni. Lolotonga ʻi Siutea ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako, kuo pavaki mai ʻa e talanoa pea mei he kau Fālesi. Vanavanaiki mai ki he telinga ʻo e Fakamoʻui pe ko e telinga, hūfanga he fakatapu, ʻo Sīsū, ʻoku peheni ʻa e talanoa, tokua ʻoku tokolahi ange ʻa e kakai ʻoku ului ʻi he ngāue ʻa Sīsū mo ʻene kau ako he kakai ʻoku ului he kau ngāue ʻa Sione Papitaiso. Pea toe fakamulituku ʻaki ʻa e kiʻi konga ko eni ʻa e pehē he kau Fālesi. Ka koeʻuhi, ko e ngāue ko eni, naʻe ʻikai ke fai papitaiso ʻa Sīsū ia. Ka ko ʻene kau ako, naʻa nau fai e papitaiso. Pea ʻosi e talanoa pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo talaange ki heʻene kau ako, kau ako, te tau toe ʻalu ki Kāleli. Te tau toe ʻalu ki Kāleli. Ko Kāleli e kaungā Kalisitiane, ʻi heʻete sio he mape ko ē ʻo ʻIsileli, ko e kau ia he kolo lahi. Pea ʻoku te sio ko ē he tuʻu ʻa e mape, ʻoku hangehangē ʻoku vahe tolu ʻa ʻIsileli. Vahe taha ko Siutea ki he hahake, vahe taha ko Samēlia ʻi loto mālie, pea ko e vahe ki he hihifo taupotu, ko Kāleli ia. Pea talamai tokua he kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e mamaʻo ʻo Siutea ki Kāleli, ʻoku fakafuofua ki he maile nai ʻe 300 tupu siʻi. Pea talaange leva ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, te tau toe foki ki Kāleli. Mahalo pē naʻe tokameaʻi ʻe Sīsū naʻe ʻi ai ha ngāue naʻe toe ke fai. Mahalo pē naʻe tokameaʻi ʻe Sīsū ʻoku ʻi ai ha taha ke fakamoʻui. ʻUhinga ia e meʻa naʻa ne talaange ai ki heʻene kau ako te nau toe foki ki Kāleli. Pea kamata mai ʻenau fononga, kaungā Kalisitiane. Manatuʻi ko ʻenau fou mai ke ʻalu ki Kāleli, kuo pau ke nau fou mai Samēlia. Kamata mai ʻenau fononga, nau aʻu mai ki ha kiʻi kolo ʻoku ui ko Saika, ko e kiʻi kolo ia Samēlia. Ka kimuʻa e kaungā Kalisitiane, ke hoko atu e talanoa ʻoku ou fiemaʻu ke tau kiʻi ngaʻunu ange ʻo sio ki he hisitōlia ʻo e kau Siu pea mo e kau Samēlia. Koeʻuhi e hisitōlia e kaungā Kalisitiane, ko Samēlia naʻe ui ia ko e vāhenga ʻIsileli ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ko Siutea ko e puleʻanga Siuta ia ʻisa, ʻa ē ʻoku tuʻu ʻa Selusalema. Pea ʻi he taimi ko ē, ʻi he Fuakava Motuʻa, talamai naʻe haʻu ʻa ʻAsilia ʻo ne tauʻi ʻa ʻIsileli pe ko Samēlia, ʻo ne hanga puke pōpula kinautolu. Pea haʻu e talanoa, pea hanga leva he tuʻi ʻAsilia ʻo ʻomai e kakai mei Pāpilone, ʻomai e kakai muli, ʻomai e kakai mei fē, tapa kehekehe ʻo e māmani ʻo ʻomai ʻo fakakakai ʻaki ʻa Samēlia. Ko e ʻuhinga ʻeku fai e talanoa e kaungā Kalisitiane, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ʻa e vā ʻo e Samēlia pea mo e Siu. Pea mahino leva he talanoa ko Samēlia ko e fuʻu kolo tātānaki, ko e fuʻu kolo hafekasi. Kae kehe e kaungā Kalisitiane, nau aʻu mai ki he vai, aʻu mai ʻa Sīsū ki he vai, ki Saika ki he vai, pea ʻalu ʻene kau ako ʻaʻana ʻo fai fakatau. Kae haʻu ʻa Sīsū ʻo ne maʻu e vai, kuo ne ongoʻi helaʻia pea ne haʻu ʻo tangutu he ngutu vai. Talanoa he folofola, ko e 6 eni ʻo e feituʻu laʻā. ʻI he lau taimi he taimi ni ko e 12 hoʻatā mālie ia. Lolotonga ʻene tangutu ʻoku sio atu, ʻoku ʻi ai e fononga ʻoku haʻu. Ko ha fefine, pea mo ʻene ngeʻesi kane ʻutu vai. Teʻeki ai ke ofi mai ʻa e fefine, kuo hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakakaukauʻi ha meʻa ke ne hanga maʻu ai ʻa e fefine ke maʻu hono fakamoʻui. Taimi naʻe aʻu mai ai e fefine, naʻe tuai e kemo ʻo fakalea atu ʻa Sīsū, ʻOmi muʻa haku inu, he kuo ʻalu ʻeku kau ako ʻo kumi meʻakai. Talaange he fefine, ʻIkai ko e Siu koe, ko e Samēlia au. ʻE anga fēfē ke ʻuhi e Siu ki he Samēlia? Ko e ʻuhinga ʻeku fai e talanoa ʻanenai e kaungā Kalisitiane, he ko e tupunga ia e fekeʻikeʻi ʻa e ongo kolo, ʻa e ongo haʻa. Koeʻuhi ko Samēlia ko e fuʻu kolo tātānaki, pea ko Samēlia ko e fuʻu kolo hafekasi. Pea tokua, ʻi he taimi ka haʻu ai ha fononga ha kau Siu ke ʻalu ki Kāleli, ʻoku ʻikai ke nau ʻalu hangatonu kinautolu ʻi Samēlia. Koeʻuhi he ʻoku nau manavasiʻi he ʻoku hanga he kau Samēlia ʻo tolomakaʻi kinautolu. Taimi ʻe niʻihi heʻenau faʻa haʻu, ʻoku tuʻu mei he mataʻu ʻa Soatani. ʻOku nau fakahihifi nautolu ʻo ʻalu ki Soatani ʻo takai hake ai ʻo toki ʻalu hangatonu. Pea mou sio ange ā e kaungā Kalisitiane, ko e natula ia e fononga ʻa e tangata. Ka ʻi ai leva ha palopalema ʻo ha tangata heʻikai ke ʻalu hangatonu ia ki ai, kuo pau ke ʻalu fakaheihei ia ʻo fakalaka mei ai. Ka kia Sīsū Kalaisi ʻi he talanoa mālie ʻo e ʻaho ko eni, talamai naʻe hangatonu pē ʻa Sīsū. Tofa hala Sīsū ʻi loto. Tokua ka haʻu ha Siu ke ʻalu ki Kāleli, kuo pau ke fou ia ʻi Sioatani, ʻo toki kolosi hake. ʻAho ni kuo hanga ʻe Sīsū ia ʻo tā e hala foʻou. Talaange ʻe Sīsū, heʻikai ke tau toe fou takai kitautolu. Kuo pau ke tau ʻalu hangatonu, he ko e moʻui, ko e moʻui ʻoku hangatonu. Kuo pau ke tau ʻalu he hala, ko e hala ki he moʻui taʻengata ʻoku hangatonu. Ko e meʻa lahi ia he kakai lahi. Ka nau ka fai ha kole ki ha taha, kuo takai atu ia, sio ki ha kiʻi pēpē ʻa e ʻapi ʻo fua, fai hono amoamohi. Toki fai ʻene kole. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ke hangatonu atu ai pē ʻo fai e kole? Kaungā Kalisitiane, tau fiefia he folofola ʻo e ʻaho ko eni. He hanga ʻe Sīsū ʻo tā e sīpinga lelei. Ka ʻoku te fie ʻalu ki ha feituʻu, ko e ʻalu ki hēvani, kuo pau ke fou hangatonu. Kaungā Kalisitiane, pea hoko atu he veesi 7 pea mo e 8, talanoa e kau fakatotolo Tohi Tapu, ʻoku hangē eni ha pēnolo ʻa Sīsū pea mo e fefine Samēlia. Hangē eni ha pēnolo ʻa Sīsū mo e fefine Samēlia. Kole atu ʻa Sīsū ke ʻomai hano inu. Kuo haʻu e fefine ia ʻi he vā ʻo Siu mo Samēlia. Kae kehe, kaungā Kalisitiane, naʻe fai ʻena fepōtalanoaʻaki ʻo aʻu ki ha taimi, ʻe kaungā Kalisitiane. Koeʻuhi he ʻoku ou ʻilo fakapapau ko e ʻuhinga ia e taumuʻa e pōtalanoa ʻa Sīsū. Koeʻuhi he ko Sīsū naʻa ne kamata fai e kole inu. Pea ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻene fakatalanoaʻi e fefine, ko ʻene feingaʻi e fefine ke kole inu kia Sīsū. He ʻoku ʻikai ke taau pea mo Sīsū, pea mo e ʻOtua ke kole inu ki he tangata. Ko e tautolu tangata, kaungā Kalisitiane, ko tautolu ʻoku kole ki he ʻOtua. Ko hotau fatongia ia ke tau kole ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻekeʻekeʻi e fefine, ke mahino ki he fefine ko ia ʻoku kole kia Sīsū. Pea ʻalu atu ʻena talanoa, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻo aʻu ki he veesi 15, kuo vai e loto e fefine pea ne talaange, ʻEiki, ʻomi muʻa e vai ko ia maʻaku, ke ʻoua naʻa ku toe fieinua, ke ʻoua naʻa ku toe hela mai ki heni ʻo utu vai. Kae kehe, kaungā Kalisitiane, kimuʻa ʻetau aʻu ki ai, ʻe talaange ʻe Sīsū ke ʻomi muʻa haku inu, talaange he fefine, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke utu ʻaki. Ka ko e fehuʻi, hā e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻo utu vai, ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke utu ʻaki? Ko e taipe ia ʻetau fai e lotu, kaungā Kalisitiane. Taimi lahi ʻoku tau holo pē ki falelotu. Taimi lahi ʻoku tau ʻalu ki falelotu, kae pehē ko ʻetau ō utu vai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku tau ʻalu mo ia ke utu ʻaki. Kaungā Kalisitiane, he houa ko eni, ʻoku hanga he kiʻi talanoa ko eni, pea mo e kiʻi fakakaukau ko eni ʻo talamai mo akoʻi kitautolu. Ko e lotu, ko e meʻa kuo pau ke ʻi ai e meʻa ke utu ʻaki. Kae kehe, kaungā Kalisitiane, pea aʻu atu ki he talanoa, kuo kole inu ʻa e fefine kia Sīsū. Pea tali ʻe Sīsū, ʻalu muʻa ʻo ui mai ʻAlu muʻa ʻo ui mai ho husepāniti. Kaungā Kalisitiane, ko e ʻuhinga ia e fakatalanoa ʻa Sīsū. Koeʻuhi, ko e fetuʻulaʻā naʻe tangutu ai ʻa Sīsū he ngutu vai, ko e 12 hoʻatā, ko e taimi ʻoku vela ai e laʻā. ʻI Palesitaine, ʻi heʻenau taimi ʻutu vai, ko e taimi pongipongi, ʻoku haʻu e taha kotoa pē ki he ngutu vai ke ʻutu ʻene vai, koeʻuhi mokomoko e ʻea. Teʻeki ai ke ʻalu hake ʻa e laʻā. Pea ko e ʻuhinga ia, kaungā Kalisitiane, ʻa e haʻu hoʻatā ʻa e fefine, koeʻuhi naʻa ne ʻiloʻi ʻoku mā ki he kaungāʻapi, mā ki he sio ʻa e kakai. Koeʻuhi, ko e alāanga naʻa ne fai. Koeʻuhi, ko e ʻuhinga e meʻa naʻe tolotolo mai he hoʻatā. Koeʻuhi he ko Palesitaine ko ʻenau taimi ʻutu vai ko e taimi pongipongi. Ka ʻoku kehe eni ʻa e ʻutu vai, ʻe kaungā Kalisitiane, haʻu hoʻatā ia. ʻIkai ke ne ʻilo, ko ʻene haʻu hoʻatā ko e taimi ia ʻe fetaulaki ai mo Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo ui mai ho husepāniti. Talaange ʻe he fefine, ʻoku ʻikai ʻi ai haku husepāniti. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku moʻoni hoʻo lea. He naʻa ke mali mo e toko nima. Ko e tokotaha ʻoku ke nonofo mo ia he taimi ni, ʻoku ʻikai ke ke mali mo ia. Pea talaange ʻe he fefine kia Sīsū, kuo u toki ʻiloʻi he ʻaho ni ko e palōfita koe. Kuo u toki ʻiloʻi he ʻaho ni ko e palōfita koe. Ko ʻemau fanga kui naʻa nau lotu ki he moʻunga. Ko moutolu pea mei Siuta, mei Siutea ʻoku mou lotu kimoutolu ki Selusalema. Pea talaange ʻe Sīsū, fefine, tui mai. Tui mai kiate au. Kuo haʻu ni ha taimi, heʻikai ke kei fai ʻa e lotu he moʻunga, pe fai ʻi Selusalema. Kae fai ia ʻi laumālie, pea fai moʻoni. Pea talaange leva ʻe Sīsū e foʻi akonaki, foʻi lea ko eni. Ko moutolu, ʻoku mou lotu kimoutolu ki he meʻa ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ki ai. Ko kimautolu, ʻoku mau lotu kimautolu ki he meʻa ʻoku mau ʻilo ki ai. He ko e fakamoʻui ʻoku haʻu ia pea mei he kakai Siu. Ko e taimi ko ē naʻa ku fanongo ai ki he lea ʻa Sīsū, ʻoku mou lotu kimoutolu ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ki ai, ʻoku ou manatu ki he taimi naʻe ʻalu atu ai ʻa Paula ki ʻAtenisi, ʻoku tohiʻi mai e foʻi lea ko eni, ki ha ʻotua teʻeki ʻiloa. Ki ha ʻotua teʻeki ʻiloa. Kāinga, ko e taipe ia ʻetau fai e lotu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku tau ʻalu pē ʻo lotu, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko hai ʻoku tau lotu ki ai. Ko e taipe ia ʻetau fai e lotu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku tau lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki ai. Ko e ʻuhinga ia hono talaange ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia. Fefine, ko kimoutolu ʻi Samēlia, ʻoku mou lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi. ʻUhinga ʻa Sīsū, mou lotu ki he meʻa ʻoku ʻikai ke lea mai kia kimoutolu. Mou lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke mou fepōtalanoaʻaki. Kaekehe, kaungā Kalisitiane, pea tō ai e lea ʻa Sīsū ko eni ki he fefine. ʻOku ʻunu mai ha taimi, heʻikai ke kei fai ʻa e lotu ʻi he moʻunga pe ʻi Selusalema. Kae fai ia ʻi laumālie pea fai moʻoni. ʻOku ou tui ko e kiʻi veesi ia, fai mei ai ʻetau malanga he efiafi ko eni. Talaange leva ʻe Sīsū, ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ko ia ʻe hū ki ai kuo pau ke fai ia ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni. ʻOku ou tui ʻe kaungā Kalisitiane, ʻOku ou toe fakamanatu atu ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fetauaki mo Sīsū, ko e liuanga ʻo e moʻui ʻo lotu moʻoni. Ko e fetauaki mo Sīsū, ko e liuanga ʻo e moʻui ʻo lotu moʻoni. ʻOku lahi ʻaupito e kaungā Kalisitiane ʻa e kau talaloto fiefia. Kuo nau talaloto fiefia mai he taimi naʻa nau fetaulaki ai mo Sīsū. ʻA e fiefia honau loto. ʻA e tomeʻe fai heʻenau moʻui koeʻuhi ko ʻenau ʻilo he taimi naʻa nau fetaulaki ai mo Sīsū, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo liuanga e moʻui. Hanga ʻe Sīsū ʻo liliu e moʻui. Kapau ʻe tatala hake e puipui ʻo ʻitāniti ka tau fehuʻi kia Paula, Paula, naʻe anga fēfē hoʻo fetaulaki mo Sīsū? ʻOku ou tui ko e tali tatau pē ʻe fai ʻe Paula. ʻO hangē ko ʻene lave ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Uē, ka toki ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole meʻa ʻanahau, ka kuo tau hoko foʻou. Uē, ka toki fetaulaki ha taha mo Sīsū, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. ʻOku ou tui e kaungā Kalisitiane, ko e meʻa tatau pē naʻe hoko kia Sākeasi. Fetaulaki mo Sīsū he funga ʻakau. Pea ʻoku ou tui ʻoku talaloto mai ʻa e tokolahi, ʻa e tokolahi ʻoku nau talaloto mai naʻa nau fetaulaki pea mo Sīsū he nait kalapu. Hanga ʻe Sīsū ʻo liliu ʻenau moʻui. Talaloto mai e kalasi ʻe niʻihi naʻa nau fetaulaki mo Sīsū he ʻekisiteni. Talaloto mai e kalasi ʻe niʻihi naʻa nau fetaulaki pea mo Sīsū ʻi he mahaki. ʻOku ou tui he tau mahaki ko eni ʻoku tau feangai pea mo ia, fakaʻamu pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fetaulaki ai mo Sīsū. Pea ʻoku ou tui e kaungā Kalisitiane, ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e kaveinga ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tuku maʻatautolu. ʻEne tala mai, ʻoku monūʻia ha taha ʻoku fetaulaki mo Sīsū, he liliu ʻe Sīsū ʻene moʻui ʻo foki pē mei he lotu loi ʻo lotu moʻoni. Ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Sīsū he foʻi veesi, ʻene lave ki he lotu moʻoni. He ʻoku ʻi ai mo e meʻa ko e lotu loi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū, kaungā Kalisitiane, ko ʻetau fetaulaki mo Sīsū, ʻe liliu kitautolu ʻe Sīsū ke tau fai e lotu ke moʻoni. Pea ʻoku ou tui e kaungā Kalisitiane, hangē ko e lave ʻa Sīsū ʻo ne talaange ki he fefine, fefine, kuo hoko ni mai ha taimi ʻe ʻikai ke kei fai e lotu ʻi Selusalema pe ʻi he moʻunga, ka ʻe fai ia ʻi laumālie pea fai ʻi moʻoni. Tau sio pē he ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau māmani he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ne hanga ʻo tala ai ʻa e folofola totonu ʻoku ʻomi ʻe Sīsū he ʻaho ko eni. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke toe ava ha falelotu. ʻIkai ke toe ngofua e feʻaluʻaki ki he moʻunga. Ka ʻoku fai koā e lotu ʻi fē? ʻOku fai ʻi laumālie pea fai ʻi moʻoni. Fai pē ʻi ʻapi. Fai pē meʻalele. Ka ʻoku ke ʻalu ki tahi, fai ai. Ko u sio hifo ki ha motuʻa faifekau. ʻOku ne hanga ʻo uki e kakai ke nau ō ʻo huhu. Tokua, pea ne talamai mou ō ʻo huhu. Koeʻuhi kae ʻatā e falelotu ke tau ō ʻo lotu. Ko e fehuʻi, he ko e falelotu pē ʻoku ngofua ke fai ai e lotu? Ko e falelotu pē? Ko eni ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke kei fai e lotu ʻi falelotu. Ka ʻoku fai laumālie pea fai moʻoni. Ko e vahevahe ia ʻo e efiafi ko eni ʻe kāinga Kalisitiane. ʻA e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo tofa mai ki hotau toʻu tangata he ngaahi ʻaho ni. Koeʻuhi he feleleʻaki e toʻu tangata. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tuʻu maʻu e tui ʻa e tangata. Ko e talaange ki he tokotaha, hoko mai e palopalema ko eni ʻe ʻilonga ai ʻa e kau lotu moʻoni. Pea ʻoku ʻilonga heni ʻa e ʻalu hake ʻa e toki lotu ʻaneuhu ʻo fakavaka he lotu fuoloa. Kāinga Kalisitiane, talamai ʻe Sīsū ke tau tokanga ki he kuonga ko eni, he ko e kuonga e lotu moʻoni. Pea kapau leva ko e kuonga eni ʻo e lotu moʻoni, ko e hā hoʻo meʻa ʻaʻau ʻe fai, ko e hā e meʻa ʻe fai? Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai, ko e hā e meʻa ʻe fai? Ko e tau kumi ki ai. Tau kumi ke tau lotu moʻoni. ʻOsi e talanoa ʻa Sīsū mo e fefine Samēlia. Ongoʻi he fefine ʻoku mapunopuna e vai moʻui heʻene moʻui. Pea ne hanga ʻo fakahā kia Sīsū e ola, mapunopuna e vai moʻui heʻene moʻui, ko ʻene lele ki he kolo. Lele ki he kolo, tala ki ai, ē, mou ō ʻo sio he tangata ʻoku ne hanga ʻo talamai ʻeku meʻa ʻoku fai. Ko e ola ia. Ko e ola ia ʻete fetaulaki mo Sīsū. He ʻoku ʻikai ngata pē heʻete lotu moʻoni, ka ʻoku te toe lele ki he kaungāʻapi ʻo tala Sīsū ki ai. ʻAlu atu e fefine pea haʻu e kakai ʻo e kiʻi kolo. Nau fanongo kia Sīsū. Pea ko eni ʻa e lea naʻe fai ʻe he kakai. Fefine, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi hoʻo talamai e meʻa ʻoku mau tui ki ai. Ka ko eni ʻoku mau sio tonu, mau sio pau. Tā ko e Fakamoʻui eni. Kuo mau ō mai ʻo sio pau. Neongo naʻa ke talamai kiate kimautolu, pea mau ongoʻi pē ʻoku mau tui, ka ʻoku hangē pē ʻoku feleleʻaki. Ka ʻi heʻemau ō mai ʻo sio tonu he moʻoni, mau ongoʻi ai ko e moʻoni, ko e moʻoni eni. Ko e moʻui taʻengata eni. Pea ʻoku ou tui ʻe kāinga Kalisitiane, ʻi he folofola ʻo e efiafi ko eni, toe fakamanatu atu ʻa e kaveinga, ko e fetaulaki mo Sīsū, ko e liuanga e moʻui ʻo lotu moʻoni. ʻOku tau ʻi ha kuonga, kāinga Kalisitiane, ko e kuonga fakatuʻutāmaki. Hoko mai e ngaahi meʻa ʻo e ʻunivēsi ko eni. Hoko mai e ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. Naʻa ʻomai ʻo ke feingaʻi kitautolu ke toʻo ʻetau tokanga pea mei he ʻEiki. Ko e fakalotolahi ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni, tuʻu ke maʻu. Tuʻu ke maʻu ʻo fai ai hoʻo lotu. ʻOua ʻe mauea hoʻo lotu, ka ngaʻunu mai ʻa māmani kiate koe. Ko e fakalotolahi ʻo e ʻaho ko eni ʻe kāinga Kalisitiane. Pea mo e fehuʻi ʻo e ʻaho ko eni. Kuo ke fetaulaki mo Sīsū? Ko e fakalotolahi ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Feinga ke ke fetaulaki mo Sīsū. Ka ke sio ke hanga ʻe Sīsū ʻo liuanga hoʻo moʻui. ʻIkai ngata ʻene hanga ʻo liuʻanga hoʻo moʻui, te ke sio ai ki he meʻa ʻoku ui ko e lotu moʻoni. Ko e fefine Samēlia, ko e fefine pē ia naʻe lotu. ʻAlu maʻu pē ki he moʻunga. Kae tā koā ko e ʻalu ki he lotu ʻoku kei fakasuva pē. Tā koā ko e ʻalu ki he lotu ʻoku kei fai angahala pē moʻui. Talunga mo e ʻaho naʻa na fetaulaki ai mo Kalaisi. Hanga ʻe Sīsū ʻo akonakiʻi ʻa e fefine ʻo ne talaange, ko e meʻa ʻoku ke fai ko e lotu loi. Haʻu ā, ʻofa mai ke ke haʻu ā lotu moʻoni. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā Kalisitiane, ko e fakalotolahi ia maʻatautolu he efiafi ko eni. Fakafetaʻi naʻe ʻi ai e tangata ko Sīsū, naʻe hifo pē mei langi. Ko ʻene haʻu pē ʻo molefua mai kaungā Kalisitiane, ke tala atu kia koe pea tala mai kiate au. Ko e lotu kuo pau ke fai laumālie, pea fai moʻoni. Fakatauange kaungā Kalisitiane, ki he Tamai Māfimafi, ke ne hanga ʻo faitāpuekina koe, ʻa koe ʻoku meʻa mai he ngaluope, ʻa koe ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi, ʻa koe ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi pilīsone, ʻa koe ʻoku ke falemahaki. Ko e lotu ia ʻoku ou fai he ʻaho ko eni, ke aʻu atu e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo faitāpuekina koe. Pea tatau ai pē pe ko fē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, lotu moʻoni ai. ʻOku ʻikai ko e falelotu pē ʻoku fai ai e lotu. ʻOku ʻikai ko e moʻunga pē. ʻOku fai he feituʻu ko ena ʻoku ke ʻi ai. Faitāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he folofola kuo ne hanga ʻo ʻomi maʻatautolu he ʻaho ko eni. Ke toe ala mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo faitāpuekina kitautolu ʻaki ʻa ʻene folofola. Kole ke tau hiva tuku ʻi he 563 ʻo e himi. 563. Ko e hā e vai koloa taʻataʻa pē ʻo Sīsū? Ko e fē vai fakanonga taʻataʻa pē ʻo Sīsū? ʻE ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku mapunopuna homau loto he fiefia. He mau ʻilo ʻa e tō matakakano mai ʻa hoʻo folofola koeʻuhi pē ko e fiemaʻu kimautolu ke mau lotu moʻoni. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia he efiafi ko eni. Faitāpuekina muʻa e kau fanongo kotoa pē. Faitāpuekina kinautolu kotoa pē he ope. ʻA kinautolu ʻoku nau nofo mei ʻapi. ʻA kinautolu mohenga ʻo e mamahi. ʻA kinautolu ki pilīsone. Ko ʻeku lotu ia ʻEiki ke aʻu atu. Faitāpuekina kinautolu. Koeʻuhi kuo mau aʻu mai ki ha kuonga ʻEiki, feinga e fili ke ne hanga ʻo vaetuʻua ʻemau tokanga pea mei he ʻAfiona. Mau lotu ia kiate koe ke ke hanga muʻa ʻo faitāpuekina kimautolu. ʻA e kau Kalisitiane kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ko eni ʻEiki, ʻoku nau tuʻu fakamakatuʻu ʻi hoʻo ngāue. Ka kuo hanga ʻe he māmani ko eni mo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli ʻo feingaʻi ke tekelele ʻenau totonu. ʻEiki, ko ʻeku lotu ia ki he ʻAfiona ke ke ala atu ho toʻukupu fai fakamoʻui. Fakamoʻui kinautolu. Fakalotolahiʻi kinautolu he fononga ke nau tuʻu fakamakatuʻu. Ko ʻeku lotu ia mo ʻeku hū ʻEiki, ke langilangiʻia ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi hono Laumālie mo kitautolu, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, lava ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ʻe kaungā Kalisitiane, hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi koe, ʻo ne tāpuakiʻi au, ʻi he fekau mahuʻinga ʻoku ʻomaʻatautolu he ʻaho ko eni. Kole atu, taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, polokalama ʻa e Lele mo e Ongoongolelei, pe ko ia ʻoku ʻiloa ko e Run with Good News. Toe fanongo mai, ke tau kaungā fanongo ʻi he uike kahaʻu. Taimi taha, houa taha. Tāpuekina kimoutolu he ʻEiki. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu. ʻĒmeni.